Hola gente, estamos acá, vamos a reaccionar a Solitario. Bueno gente, este tema se llama Mis días son más tristes que el entierro de un niño. Vamos a ver qué tal. Solitario es un rapero que ya ha reaccionado en el canal hace mucho. Lo he dejado hace tiempo, o sea, reaccionar, porque su letra de verdad en mi vida, o sea, me parte al medio. Como también era difícil, ¿no? O sea, un pibe que sufre depresiones. Al escuchar Solitario te arruina. Ya no sé si la gente lo sabe o entiende o más o menos se pone en el lugar cuando me explico, pero es una locura. Y bueno, gente, de tanto que me lo han recomendado, acá lo traigo. Espero que lo disfruten, le den mucho apoyo a este video con likes y ahí veremos si sigue en el canal. Siempre con el mar en contra y con la barca agujereada. La depresión es mi mantra y la soledad mi aliada. Mi pecho es un empacho de desgracias atinadas. Mi cuarto es el despacho de estas sangrientas baladas. Las aves ya no cantan, pero el cielo grita auxilio. Alejado de los prados que jamás he conocido. La ley de la injusticia me ha condenado al exilio. El cielo no es para ángeles ni pájaros tullidos. Y cada uno con su fecha de caducidad. La vida parece eterna hasta en los ojos del que muere. Hasta que este brillo fatuo se apaga y con ello el engreimiento del que ya nunca sabrá que era un ingenuo. Lejos de esa falacia, consciente de mi desgracia, pues conozco que la vida es transitoria. Intérpretes de un drama que vulnera la arrogancia, reduciendo al mismo fin un sinfín de trayectorias. Mis días son más tristes que el entierro de un niño. He visto muertes más felices que mi cumpleaños. Tristes que el entierro de un niño. Epifanía, intérpretes de un drama que vulnera la arrogancia, reduciendo al mismo fin un sinfín de trayectorias. Mis días son más tristes que el entierro de un niño. He visto muertes más felices que mi cumpleaños. Solo me tengo a mí en esta ausencia de cariño y el efecto. Amigo, viste esas cosas, sí, amigo. Son temazos para mí. Para mí son locuras. Cuando siento por mi parte el dolor de algunas palabras que dice. Wow. Más felices que mi cumpleaños. Solo me tengo a mí en esta ausencia de cariño. Y el efecto de mi afecto degenera en más daño. Lo que muestro en cada texto es algo infinitesimal. Imposible redactar las dimensiones de este mal. Mi experiencia en la locura me llevó a corroborar. La peor enfermedad es la mental, no la mortal. Y sigo aquí. Como un maniquí tras el cristal, tratando de descifrar el mecanismo del miedo, mientras veo como la vida de los demás avanza, víctima de un juicio con balanza de hielo. Nos engañó la moral y la educación, ocultándonos que el bien y el mal son una percepción, y el arrepentimiento del santo no es otro sino el de no haberse convertido en asesino. Náufrago en la desesperanza, vestigio de su antónimo, homónimo de malaventuranza. A la espera de que una isla repentina rompa contra el horizonte y desmonte esta fría neblina. Pero hacerle peticiones a la suerte es como rogarle piedad a la muerte. Como pedirle explicaciones al ausente. Como morder los colmillos de la serpiente. Si respiro es para vencer al pasado. Por pisar un paraíso nunca hollado.
No hay mayor esperanza que lo no hallado. La escritura es tan desnuda que me siento desollado. Conozco la felicidad, la he soñado. Y la áspera objeción de la fría sábana. Porque no soy entidad, sino estado. Solo que el caos se ha apoderado de mi alma. Más cansado cada día de la monotonía, de esta impía soledad infausta. Esperando una carta que nadie envía, escribiendo letanías de poesía hasta las tantas. Porque la tinta que se sangra no se gasta. Mi arte no parte de una inspiración sintética. Porque soy un sufridor, no un cineasta. Y el dolor que siento es el sustento de mi estética. Año pensamiento inefable, la recuerdo vívida, recuerdo mi primer... Aún recuerdo mi primera revelación de muerte, con una intensidad inefable, la recuerdo vívida, como un presente. Tuve una especie de brote psicótico, una desrealización. En ese momento me di cuenta de que nunca antes había pensado realmente en ello. Y todo antaño pensamiento similar se volvió insignificantemente superficial. Fue como si por un segundo hubiese asistido a la muerte del mundo. Wow. El mejor tema que he escuchado de Solitario. Una locura lo que me llevó este tema. Las coincidencias de algunas palabras que dijo en mi vida. El dolor mental no es lo mismo que el de físico, creo que es peor. Yo tengo problemas de corazón. Tenía problemas de los riñones. Tengo una escoliosis. Son muchas enfermedades, o sea, físicas. Y creo que lo peor que tuve son las depresiones. Que eso va a lo mental. Que las depresiones son lo que... O sea, el problema mental es lo que a veces te impide luchar. O sea, la mentalidad, la fuerza, la voluntad de un hombre... Fue con muchas cosas. Y lo principal, o sea, para alguien, para debe ser, ¿no? Es lo que pienso. Y bueno, gente. Tiene un último tema sacado ayer en la descripción de este video. Pueden pasarse. Espero que se pasen. Recuerden, si están acá. Es porque el rap nos unió. Yeah.